Kapangni takhorok bukhorok phainai phaibai di sini Kukilmani Parago kaisa Borok International School tongo audio busung mela songsojangmani tini 12 April 4 March 2025 tini arambo ongkha chini busung mela imo ongkha mojang Agartala saini phainai rok ke aro nini kormsarani phainai Nepal tilani phainai aro boroboroni phainai borok onek phainai tini ino tongtok satok masamung rasamung phonungnani bagoi ang joto borobor tamakhai khaya joto ang nongno phonungnai ani channel bai kwrwngoi tongdi ani channel o katal hingke bo lai sapore khaya ta balokdi hambai joto no ani khapang tipara sarungno Kaneng orang kawan, lain pun dokter mana, yang tak sario, kita mana juga, sama-sama tong mai masuk musai kita lah, tunggu, yang kasih di bawah. Di panas pola vaksin yang terkait dengan sabai kubai, hai to saja to, ambai.